Aro char bag lang. Bisimar khraksa mas. Jang no kanai jang. Onek mang hak masuk hak. Current swnamlai tongo. Swnamlai tongo. Oro koijon sibon borok? Tini salsa last tongo. Oro to pura kenteng hai se. Jodi khwnan simbo teisa tongna nangnai hinkhe, aphuru bebostha khailai no. Photo bujikha. Samani khe bini kotha toniwi. Sana hinkhe norok bebostha. Emphor abo hai khe joto jaga o je sornati khlainai rok abo hai rimani khe berai hamjak ta. Kono somoi rogo agi rogo wngphuru rogo ma hamya mankha. Kono somoi rok le abo le sin jek chara phasini. Kono bai khna ka ta kha mokol nung kha nijin sak lai kha. Abo ta. Okay. Borno hambai ma rwo. Belai kheno borok. Ai khe twi duloi. Suranjay chuya sak nok kwrwi. Tongjama ba chuya sak naikolma bai borok belai khe hambai ma rwo. Thangma chamani kok ang sawano. Tabuk chula rokni bebostha, gas rokni bebostha khainani moto wngya khongkhe tabuk tini horsa je SDM samani. Tini horsa toniwi naiwi wngya khe khana bo jodi borok setting khlai mankha khe norokno settle khlai mankha jan jan khana no nogo rok hwnwi thok. Jodi khana bo rohoi maya hwnkha khe norokno ayango u Roton Raja ringkhamu. Jotin, Jotin. Aro Sawai aro. Crossing dan di, crossing dan di. Ei, line tong di, line. Line tong di, line. Ei, line di, line, line. Line tong sang di, line tong sang di. Kothor kwlai watwi bai je nok tin tongmani joto paithangmai khe aboni bagwi chwng oro sornati hisabe ma tongphaikha. Bo jaga tongphaikha norok? Chwng oro wngkha Forest Colony 2, JB School. Nini nok khung bwswk nosto wngkha? Ani do nok ganti hoite nukha hoite nok kotor thumani room joto paikha. Tam khaisa nwng? Emne buino oro rubber rai hajira khaisa. Tabuk nini nok bahai khe swnamnai nwng? Abo swnamnani ko sorkar chwng kisa dabi nai tongkha. Tini to nokno oro nukha MLA bai, nong amchaini MLA bai, nong amchaini MDC phaimani. Bono nok tam kok kwchakha? Abo chwngno kisa bebostha khai rwnani borok kisa chaitok thung aswk. Borokno chaitok thung. Khe nong chamung nungmung rok kunu problem da tong? Chamung nungmung do problem do phungo wngkha tak dui ko sar tong twi rwphaikha. Phungo do doi sok pailiya thache emne 12ta somoi rogo sok paikha tini sapungni. Tak si mamui monwi jono khopcha masa lai phungo. Hwnkhe tabuk je oro chwrai rok tongnai rok bo obostha wng tongkha? Borok bo kunu masa je 11ta somoi rogo muri kisa twi char phaikha tiffin aswkno. Hwnkhe tabuk MLA bai MDC no le tamo no kwchar phinai? Borok no chwng saka chini nok je hukumani khoti puron chwngno kisa rwdi. Agi rogo omo hai khe rogo MLA, MDC rok para berai rogo nong omo hai khe chuba mungsu chuba? Agi rogo do phaya ko chini yango. Aswk khala phaya ko MDC sir tong phaya ko, MLA sir bo phaya ko. Tabuk tini si first. Tabuk no first? Phai obo hai khe chubawi nong no kwlangmani bo bahai ma tongkha? Belai khakchang kha chini sir tongno. Bo dino nongnaro je kothor kwlaimani bo din salo kwlai? Roibar dino. Hwnkhe bo dino oro tabuk norok tongphai school o? Miya o. Miyan simi. Miyan simi oro tongphaimani kunu problem da wngkha norok? Wngliya. Chamung nungmung rok ma man? Manbaio. Hwnkhe nong amchaini MLA Paul Dangsu bai nong amchaini MDC Dhiren Debbarma tak chubamung chubai tongphaio norokno chamung nungmung rok hoite. Chubai tongphaio. Borokno le tam kwcharnai norok? Aboni hoite ko je khoti wngmani kisa misa da manjano hwnwi chwngbo khada khairokjano hwnwi dabi ma khaijago ba. Ino eko chwngba phung hai khe tok phunta hai thuk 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 khaiya khai masi machaya hwnkhe ba. Phung hai khe je kamo thana nango. Yang nukhung rok pai thangbai kha hwnkhe ba chwngbo kisa misa da chubajano. Oh, chubamung sanjak ta na? Chubamung sanjak ta. Nini mung khe? Tin painani rang se kwrwi hwnkhe. O sasa khaikha hwnkhe se. Sasa kam kwrwi hwnkhe masi machaya wngkha hwnkhe tangkhe chwng tin pai mana ba. Abono khoksa khoknwi swk de manjano. Amtwi hwnwi sajaman ta, dabi khaijaman. Tabuk bai khe tinta, charta camp. O camp o bo same obostha, joto nino situation worse wngjak. Hwnkhe kha khaio, borok no bo datino relief rwi mannai oroni, o relief camp ni hwnkhe. Bobo hai tabuk nongni bisingo borokno twlangnani bagwi to norok chaitok laiwi tongo kha khaio. Da borok chamung nungmung rokno bobo hai khe rwi tong norok? Chamung nungmung chwng tini personally chini nijeni hoite khe rio, hwnkhe je tabuk chari tongmani obo hwnkhe government, DSW minister ni hoite, DM bai salaikha, SDM bai salaikha, hwnkhe in case jodi no kunu late wngwi thango ba relief phainani wngkha wngo hwnkhe ang direct chief minister bai thangma lainai. Hwnkhe tabuk bo o jaga o kwbangma family nok rok ekdom bai thangbai khe aborok kawi da naikhe norok je nok bwswk rok? Nok kawi nainani tabuk situation yakho, tabuk je camp tongmani, camp o swkang relief rwnani, camp o tamo situation tong, abo nainani, obo siko. Tabuk camp o visit khaibai khe khwnan simi nok nok habwi nainai, je jeta worse a jaga chwng thana nango, chwng a jaga thana. Tabuk obo hai khe sudu nini o 48 Karamchara VC simi kwbangma thairok bobo hai wngwi phano mano bwskang talo. Aboni bagwi bobo hai kok rok kwchana muchung ba nokni haste haphang ni hoite bobo hai yapri rok senani bagwi norok chongwi chongjaknai obo hai. Naidi ang sawano wngkha jephuru disaster wng kebono nwng angno swngwi wngya. Disaster ni bagwi disaster management tongo, sub divisional magistrate tongo, department tongo, oboni bagwi DM tongo. Oboni bagwi sob somoi no quick enforcement jeta step naharjago. Hwnkhe o je step naharmani obono jate government rok taisa speed o samung khaina bagwi chwng pressure rwnai as a representative. Jodi se kuno jaga phano late wngwi tongo, hwnkhe a jagani concern leader rok joto jaga thangwi borok nijeno step nana nango. Chwng tamo khainai khaiya, SDM o sabo thanai, sabo collaborate khainai, tahsil no sabo paper submit khainai, aborok joto liaison khaiwi submit khainani. Sir, tini je o thangnai 4 tarikh o je watwi nokbar kotor bai baksa je kothor kwlaiwi je kwbangma thaio soronarthi wngwi tongmani bisingo nwng tini sak baithang phai sok paikha, hai khe bo nuk phaikha. Borok bomo hai khe tonglai, bomo hai khe chalai tabuk sok jora? Poilano norok press media rokno hambai rio, karon norok lukurokni durdosa norokni bisingtwino sara duniyar gwnangwi nugo, tini bo norok cover khlai tongo, aboni bagwi hambai rio poila. Actually, chini oro 48 Koromsora assembly ni under, tai abo ADC hinkhe khe ani Demsora Kujusora bo kwlaio. Demsora, Jamirsora, Longtrai, aro rogo kwbangma pasta jaga total camp, prai 188 family tong. Hinkhe aro 4 tarikh ni horo je kothor kwlaiwi nobar watwi phaimani pore kwbangma chini Tiprasa lukurok nok rok pawi thangbaikha. Hinkhe chwng abono tei chini oroni local MLA borom gwnang Paul Dangsu bo bai kwnwi mililaino chwng DM bai bo kok salaikha, SDM bai kok salaikha, tini bo SDM guri tongo, tosil rok, DCM bo orono tongo thaichingo. Bebosta khlai tongo bong bagwi, oro to sara jibon tongwi maya. Borokno haino hai bongni tongthai jani ja nok nukhungo rohornani bagwi, tai government ni je facility tongmani abono chwng improve khai rwnani bagwi chwng bebosta salai tongo. Hinkhe chamung rokni bagwi bo chwng phainai phaikha, motamuti chamung je nok nukhung man, saman sukmaya phano motamuti chini SDM ni bwkhaktwi bo khlaio, ebong chwng tini bektigoto chini MLA Paul bo gari khungsa tubukha manwi khwnwi chamung, chwrairokni dudh hoite ang bo tubukha, mairung, berma, thok, bibinno soyabin, dal, som, motamuti tubukha bongni bagwi borok tai sasa sanirok chaimano moto tubui kwlangkha. Bebosta khlai tongo chwng, prosason bai kok salai, prosason rok bo khaprum tongo.